Tagi d nnuba-nwen a Leqbayel. Lexbar n lxir s taqbaylit yettaweḍ ɣur-wen ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat deg umaṭṭaf Monte Carlo. Tura d nnuba-nwen. Yak imeslayen sɛan lmeɛna tameqqrant deg ddunit n bunadem, neɣ acu i tɣilem kunwi? Agugam ur izmir ara ad yessefhem i wiyeḍ ayen yellan deg wul-is, iwakken ara izeggi iman-is. Lameɛna bunadem acḥal d abrid, s wayen i d-issureg seg uqemmuc-is, ad ijebbed uḥekkem Ṛebbi ɣef uqerruy-is. Ccher-agi di nnuba-nwen, nessuter-awen acu tɣilem kunwi ɣef Lmasiḥ, acu tɣilem f imeslayen i yemmeslay f iman-is. Ɛni imɛan zdat Ṛebbi acu nettxemmim nukni ɣef win i d-iceggeɛ ɣer ddunit? Anɛam, Ṛebbi yettarra-d s lexbar mačči kan ayen i neqqar ɣef Lmasiḥ, lameɛna yessen diɣen ayen nettxemmim fell-as. Yettwakteb deg Inǧil, s imeslayen-ik ad tuzeggiḍ, s imeslayen-ik ad yeɣli fell-ak uḥekkam. Ass n lḥisab, imdanen ad ḥesben ɣef mkul awal lbaṭel i yennan. Mselxir fell-awen ay atmaten d yessetma. Acu i tettxemmimem kunwi iḍ-agi ɣef imeslayen n leɛǧeb n Lmasiḥ? Ɛni ur tecfim ara kunwi ttḥessisen cehrayen iɛeddan, akken i d-yenna nekkini d tafat n ddunit, win i yi-tebɛen ur ileḥḥu ara di ṭṭlam, lameɛna ad yesɛu tafat tudert? Tecfam diɣen akken i d-yenna nekkini weḥd-i ay d abrid, tidet, ɣer uxxam n Baba? Acu tɣilem kunwi ɣef imeslayen-agi-ines? Ɛni s zzux i d-yenṭeq Lmasiḥ? Neɣ tḥesbem imeslayen-agi-ines sɛan lmeɛna fell-aɣ ass-agi? Sidna Ɛisa yesɛa iɛdawen zik akken i yesɛa tura. Ncallah ur tellim ara gar iɛdawen-is iḥeqren imeslayen-is. Yiwet tikkelt zik iɛdawen-is ceggɛen lɛesker ɣur-s ad t-ṭṭfen, imi ur ḥemmlen ara ayen i yesseḥfeḍ. Lɛesker-nni ruḥen bedden gar lɣaci n yimdanen yettḥessisen i yimeslayen-is, iwakken ara qellben kra n ssebba ɣef ara t-ṭṭfen. Lameɛna s leɛqel uɣalen ɣer wid ittcetkin fell-as, nnan-asen, deg leɛmer i d-ihder yiwen am bunadem-agi, ur nenǧim ara ad t-neṭṭef. Mi la deg ddunit medden akk rran cchada fell-as, uhmen ɣef imeslayen n lxir i d-itteffɣen deg uqemmuc-is, yerna mi t-regmen, ur irri ara rregmat, mi t-sɛettben, ur isagud ara. Iyyaw ad nmeyyez iḍ-agi kra imeslayen n win yettusemman kalimat Allah, awal Ṛebbi. Dɣa, mi ara nfak lehdur, ad awen-ssutreɣ tikkelt nniḍen acu tɣilem kunwi f Lmasiḥ d imeslayen-is. Imken ad tinim s imeslayen n yiwen n ṭṭaleb zik, kečč a Sidi, tesɛiḍ imeslayen n tudert n dayem. Ila lmital i d-yeḥka yiwen umɣar, i aɣ-isfehmen imeslayen n Sidna Ɛisa, mi d-yenna, nekkini d tafat n ddunit, win i yi-tebɛen ur ileḥḥu ara di ṭṭlam. Imken teslam lmital-agi ayagi, fiḥel ad ilin wid ur t-nesli wara. Yenna-d amɣar-nni, lenbiya irkul llan am aggur. Aggur yettak tiziri deg yiḍ. D lenbiya i d-yewwin tafat Ṛebbi ɣer ṭṭlam n ddunit. Mkul nnbi yettemcabi ɣer lehlal. Netta ad yecɛaceɛ akteṛ wakteṛ deg ddunit armi idewwer, dɣa ad ineqqes imiren ad immet. Lameɛna ur ttaggadet, s leɛqel ad iban aggur nniḍen. Akken i s lenbiya, wa itbeɛ wa, yiwen ad ixebber awal-is deg ddunit, dɣa ad immet, iwakken ara yeǧǧ amkan i wayeḍ. Mkul lǧens yesɛa tafat sɣur Ṛebbi. Ddyan n ddunit llan am lmeṣabiḥ, am tafat tcemmaɛt, neɣ am tin n waggur iceɛcɛen deg yiḍ. Lameɛna, anwa i yebɣan tafat-nsen mi ara d-icerq yiṭij? Yenna-d Sidna Ɛisa, nekkini d tafat n ddunit, netta d tafat n lḥeqq Ṛebbi. Ɛni tezmer ad tneqqes tafat n yiṭij? Xaṭi. Lḥeqq Ṛebbi ur ineqqes ara. Akken ur tezmir ara ad tneqqes tafat n yiṭij. D tafat i ttfeǧǧiǧen tmura merra n ddunit. Iṭij d lmital n Sidna Ɛisa ittaken tafat i mkul tmurt, mkul umexluq deg ddunit, ama d argaz ama d tameṭṭut. Acu tɣilem kunwi? Ma tqeblem awal-agi n ṣṣeḥ, ihi acuɣef ur tqeblem ara tafat n Lmasiḥ ad telḥum deg ubrid-is? Sidna Ɛisa d tafat iceɛcɛen deg ddunit-a, iwakken imdanen ad walin merra, ddnub ad fehmen, leɛfu ad qeblen, ad ddun s Sidi Ṛebbi-nsen. Qbel tafat-nni tura, ad tceɛceɛ deg ul-ik merra. Ṛṛuḥ n Ssid ad iṣub, ad issufeɣ ddnub, ad ikkes diɣen akk leɛyub. Win ileḥḥun di tafat yeḥwaǧ abrid ara yetbeɛ. Yenna-d Sidna Ɛisa, nekkini kan ay d abrid, d tidet, d tudert. Acu tɣilem kunwi ɣef imeslayen-agi-ines? Ɛni tumnem llan aṭas iberdan yettawin ɣer Ṛebbi? Ilzem-aɣ ad nextir yiwen deg-sen iwakken ara nettusellek? Ḥessiset i lmital-agi ɣef yiwen uqcic ameẓyan, yeɛreq-as ubrid deg yiwet temdint tameqqrant, imi yella d aberrani si tmurt nniḍen. S leɛqel, akken ittmenṭar deg ubrid, iẓra-t yiwen umezduɣ n temdint-nni, issnen swaswa iberdan merra. Yenna-yas, "Ruḥ, tbeɛ abrid-agi zdat-k, dɣa ad tawḍeḍ ɣer tḥanut leflani. Ɛeddi ɣer uzelmaḍ-ik, ddu cwiya, armi tewwḍeḍ ɣer tneqlet. Imiren ddu deg ubrid ilan ɣer uyeffus-ik, ad tafeḍ taqenṭart, zegr-itt, dɣa ad tafeḍ yiwen uzniq, tbeɛ-it armi, armi, armi." Aqcic-nni yebda ad yettru. Ulama isefhem-as swaswa abrid i s-ilaqen argaz-agi, aqcic-nni ur yefhim ara swaswa, yerna yuggad ad iddu weḥd-s. Akken ibedd yettru, iqerreb ɣur-s yiwen urgaz nniḍen ilan si taddart n uqcic-nni. Iɛqel-it, iḥunn fell-as, iddem afus-is, idda yid-s deg ubrid i s-ilaqen. Aqcic-nni iẓwer imi yesɛa lemwansa, yerna mi yeɛya argaz-nni ibibb-it armi d axxam. Argaz amezwaru imla-yas kan abrid lɛali i uqcic-nni. Ma d wis sin, yuɣal netta s iman-is d abrid i t-yessawḍen ɣer uxxam-is. Aytmaten d yessetma, lenbiya irkul usan-d ad aɣ-mlen abrid Ṛebbi. Ala d Sidna Ɛisa i d-innan, "D nekkini kan ay d abrid ittawin ɣer uxxam n Baba." Aṭas yid-wen i iketben ad ssutren imeslayen n Sidna Ɛisa. S wayagi fehmeɣ mačči kan tḥemmlem ad teḥsisem imeslayen-is, lameɛna tebɣam ad ten-teɣrem diɣen. Ulac win ur nḥemmel ara taḥkayt, tiḥkayin i yeḥka Sidna Ɛisa dima sɛan lmeɛna i wid i ten-isellen. S lmital, isefhem-asen abrid Ṛebbi. Acu d imeslayen i d-itteffɣen seg uqemmuc-nwen, ay atmaten d yessetma? Ɛni tḥemmlem ad teḥkum timucuha, ad tent-tḥessisem? Ɛni sɛan lmeɛna yeṣfan timucuha-nni, neɣ cemten? Sidna Ɛisa Lmasiḥ, mi ara yeḥku kra neɣ kra, tesɛa teḥkayt-nni lmeɛna ara yerfden ixemmimen wid i ten-isellen nnig ddunit d lwessex yettilin deg-s. Ataya ihi yiwen n lmital i d-yeḥka Sidna Ɛisa zik, ittwaf armi d ass-agi deg Inǧil. Ma tebɣam ad tt-teɣrem, ad awen-tt-ceggɛeɣ. Yella yiwen urgaz yesɛan sin warraw-is. Ameẓyan yenna-yas i baba-s, "A baba, efk-iyi-d amur-iw n wayla-k i iṣeḥḥan." Dɣa baba-s iferq-asen i sin ayla-s. Deffir kra n wussan, aqcic-nni ameẓyan, ibɣan ad iẓer ddunit, ijmeɛ irkul amur-is, iruḥ ɣer tmurt ibeɛden, anida iḍegger ayla-s deg lefsad. Mi t-yerza irkul, yeɣli-d laẓ ameqqran ɣef tmurt-nni. Ula d netta iḥuss s ccer. Dɣa yeqleb lxedma, yufa kra ala ɣer yiwen deg imezdaɣen n tmurt i t-iceggɛen ɣer lemluk ad ikes ilfan. Aqcic-nni illuẓen nezzeh, armi yebɣa ad yesseṛwu iman-is s uxerrub i tetten ilfan, lameɛna ula yiwen ur as-d-yefki. Akken iqqim dinna di lmizirya, yuɣal di leɛqel-is. Inna deg yiman-is: "Acḥal imestujar ilan deg uxxam n baba, sɛan aɣrum s ṭṭaqa, ma d nekkini dagi mmuteɣ di ccer. Ad kkreɣ, ad ruḥeɣ ɣer baba, ad as-iniɣ: A baba, ɛaṣuɣ Ṛebbi, ɛaṣuɣ-ak, ur uklaleɣ ara ad iyi-tsemmiḍ d mmi-k. Err-iyi am yiwen n yimestujar-ik." Dɣa ikker, akken i d-inna, yuɣal ɣer baba-s, ad s-yini ayen illan deg wul-is. Akken i t-mazal yebɛed, iwala-t baba-s i t-yettɛassan deg waṭas ayagi, ul-is yeččur d lḥenna f mmi-s, yuzzel ɣur-s, yeddem-it deg iɣallen-is, yessuden-it. Dɣa iceggeɛ ɣer iqeddacen-is, yenna-yasen ad heggin tajlabt ifazen, isebbaḍen d taxdemt lɛali, ad ten-selsen i uqcic-nni. Yenna-yasen ad zlun, ad heggin imensi lɛali, ad ferḥen sdukli, ɛlaxaṭer yenna-d: "Mmi-agi ilan amzun yemmut, yuɣal-d ɣer lḥi, iruḥ, lameɛna yettwaf." Akkagni i d-yenna Sidna Ɛisa i yella lefṛeḥ deg igenni ɣef yiwen umednub ituben, wala ɣef 99 iḥesben ur ḥwaǧen ara tuba. Uɣal-d, uɣal-d, ay aqcic ɣer Ṛebbi, yessawal-ak ass-agi, kker fell-ak leɛḍil, ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d, ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d. Imeslayen i d-yenṭeq Sidna Ɛisa Lmasiḥ sɛan dima lmeɛna. Dima ččuren d lxir akked lbaraka i wid i ten-iqeblen deg ulawen-nsen. Ɣef wayagi i d-yenna Lmasiḥ: "Win iḥessisen i wawal-iw, yumen s win i d-iceggɛen, yesɛa tudert n dayem, ur yettbedday ara ɣer lḥisab d lɛiqab, lameɛna ikka-d seg lmut ɣer tudert." Acu tɣilem kunwi dagi ɣef imeslayen n Lmasiḥ, ɣef imeslayen-agi? Am akken aqemmuc iɛareḍ tamemt i d-ittmeyyiz amzuɣ imeslayen n lxir i d-yenna Sidna Sliman. Imzuɣen-nwen meyyzen kra imeslayen n Lmasiḥ iḍ-agi? Ɛni teqqarem am igad-agi n zik deg leɛmer i d-ihedder yiwen am bunadem-agi? Lameɛna azekka ad tekkrem, ad tuɣalem ɣer lxedma-nwen, ad tettum imeslayen-agi. Ma ur ten-tettum ara, ad ten-terrem ɣer deffir, alaxaṭer tugadem ad tcehdem belli tumnem d Lmasiḥ yesɛan imeslayen n tudert n dayem. Aytmaten d yessetma, uqbel ara tbernem iman-nwen ɣef Lmasiḥ, mmektimt-d ass n lḥisab. Tura, mi kemmleɣ lehdur nekk d nnuba-nwen. Acu tɣilem kunwi ɣef Lmasiḥ la akked imeslayen-is leɛǧeb? Yesɛa lḥeqq? Tjerrbem imeslayen-is ma d tidet i ihedder? Ḥaca ma txedmem ayagi ara tzemrem ad tketbem fell-as lḥeqq. Ataya ihi, ketbet i Lalla Werdiya, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Sutret tektabt s taɛrabt ittusemman Acu iḍher likum fi Lmasiḥ? Lawk teḥkayt ɣef sin watmaten i awen-ḥkiɣ iḍ-agi s teqbaylit. Sutret tawerqet ittusemman Lɛafu. Ketbet i nnuba Lexbar Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Tiktabin ara tqeblem ddurt-agi d tigi: Acu iḍher likum fi Lmasiḥ? Lawk tawerqet isem-is Lɛafu s taqbaylit. Ḥassiset lǧemɛa i d-iteddun i nnuba nniḍen s taqbaylit. Ad taweḍ ɣur-wen ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Dayen ihi, beslama, a wen-ibarek Rebbi.